saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ. Matukũ nĩ 9, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2025. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. No ũkwate maũvoo maitũ kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kya YouTube, ĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa account yitũ ya TikTok, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ ũtũnengelelasya kwĩsĩla kwa 23915, ĩla nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Ũtũmani ũsu vai kĩndũ ũĩvaa o na kĩmwe. Makatwamba ũkũnengeleelya amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Volisi kwĩtetea namo atongoi mayenda ũkunĩkĩli wĩkwe ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Albert Ojwang. Mũyumbe wa Kathiani kũvũthĩĩsya atongoi ala manaendie kũneenanĩsya maendeeo na Mũsumbĩ William Ruto. Ene nthĩ kũelesya wĩkwatyo wa maendeeo ndambũkanĩ ya Mũsumbĩ ũthuthyo ũyumw'a Akamba makwate mbau mĩlati ya silikalĩ. Na mũndũũme kũawa na mwĩĩ wake kwĩkw'a mũũndanĩ wa kaawa kĩsionĩ kya Gonda, Ũkamba wa Matũngũlũ. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa nĩ kana Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja nĩwavithũa kana Albert Ojwang aneethĩiwe atekwĩyĩw'a e kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Ilovi mbee wa kũtwawa sivitalĩnĩ wa Mbagathi kũkwata ũiiti, vala ĩtina ũnaĩkĩĩthiw'e kũtiwa nĩ thayũ. Nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kya kĩkw'ũ kĩĩ, Kanja nĩwaweta maovisaa ma volisi ala manaĩ wĩanĩ mũthenya wa kĩkw'ũ kya Ojwang nĩmaũngamiw'e wĩa nĩ kana ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a ateo ndongoi mbingĩ kuma ngalĩkonĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti nĩsyaendeea kũumanĩa kĩko kĩĩ kya ũaani iitũla mũtĩ volisi vamwe na silikalĩ kwa kũendeesya syĩko sya kũaa amũika ala meonekana maileana na ũtongoi wa silikalĩ ya oyu vamwe na ũthũkũmi wayo. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mũvĩa wa volisi nĩwaweta nũtwaĩĩsye ũkunĩkĩli kũkũnya kĩkw'ũ kya Albert Ojwang, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ mokonĩ ma maovisaa ma volisi ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ kũya Homa Bay Wakatano mũthenya na kũetwe ĩmwe nginya Ilovi nĩ maovisaa ma ĩsalũ DCI, na ĩtina kũsiĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Central Police Station. IG Douglas Kanja eweta maovisaa ma volisi ala manaĩ kĩsesenĩ kĩĩ ĩvindanĩ ya kĩkw'ũ kya Albert nĩmaũngamiw'e wĩa no kana ũkunĩkĩli wĩ na wĩthĩanu kũtwaĩĩw'a. To ensure a thorough, impartial and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at that time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Albert Ojwang aneekiwe mbĩnĩ ayĩkonany'a na kũandĩka ũtũmani wa kũmũvũthya mũnini wa inspector mũnene wa volisi, DIG Eliud Lagat, mũtandaonĩ ũmwe wa mĩkũmũkanĩlye. Na kũu livoti ya ũthĩnzi wa mwĩĩ no kana kũĩkĩĩthya ũw'o wa kĩkw'ũ kya Albert Ojwang weteelwe kwĩkwa, IG Kanja na ũngamĩi wa volisi wĩweta nĩwĩyũmbanĩtye kũnengana aki kwa mũsyĩ wa mũtũtia kwa kwĩka ũkunĩkĩli wĩ na wĩthĩanu. The reasons as to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried out, because he also have got a right to be protected by the same law. I watched Mzee Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. And we are very happy that the IG has already interdicted all the officers who are in this station at the material time. Ĩndĩ nũvo vo ndongoi kĩvathũkany'o sya kĩũteti mũlengonĩ wa ODM itongoew'e nĩ ayumbe kuma ngomenĩ ya kĩũteti ya Nyanza iineena kwĩ ũmũnthĩ nĩsyalũmĩlĩĩlya nĩ lasima ũw'o ũmanyĩkane na President William Ruto ailikĩlĩĩla kũteng'ũa maũvalũku aa ma ũseseei ala maendee kwĩyumĩlya. Ndongoi ii syĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ala anini mbunge nene mũyumbe wa Suba Ĩtheo Mwandu Millie Odhiambo. You wonder, why was it necessary to transport this young man all the way from Homa Bay to here? Are there no police stations there where he could be kept? Are there no investigation officers who could take up the matter? Are there no courts in that area where all this matter could be handled? We really condemn this. This should not go on. Something must be done. You wake up in the morning and you are told that your son has died. Why? Because some idiot cannot stand an alternative view. For me, it's not even about the fact that he has died. Who gave the order for that young man to be brought to be arrested? For what? If you can't stand somebody, block. We don't want to hear nonsensical theories. If somebody is dead under your watch, you know who was in charge, who was there. And interdictions are not enough. Arrest and charge. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ maũvoonĩ makonetye asu nĩ kana mũnene wa volisi va Kenya Douglas Kanja nĩwakũlw'a atwaĩĩsye ũkunĩkĩli mwĩthĩanu na kwosya matambya mavyũ ma kĩ-mĩao maovisa ma volisi ala meũkonanw'a na kĩkw'ũ kya Albert Ojwang, ũla ũneekĩiwe mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi na ĩtina atiwa nĩ thayũ e kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩ ndeto sya spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula vamwe na ndongoi ingĩ sya silikalĩ kavindanĩ kala ndongoi ii syĩvikĩte syathĩnĩ sya mũvothi wa kũkĩlya ikundi sya amwaitũ na amũika ila syatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ na kĩla kya Ĩthookwe Kĩtui kya katĩ. Lina Mũsangi ena maũvoo. Moneenea syathĩnĩ kĩvathũkany'o ũtongoeswe nĩ spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula, ndongoi ii sya serikali nĩsyaumanĩa vanene kĩkw'ũ kya Albert Ojwang, na ũla ũkũwetwa ta ũnakwie kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Ilovi. You promised when you are being vetted in parliament that you are going to weed out the small group of unpalatable officers in the force that give the larger good force a bad name. Please don't relent. Don't just interdict. Go to the bottom of why Ojwang was arrested, taken to the cell, walking and looking healthy, and the next day he was no more. Inspector General of Police, first, to appreciate that he has taken action, but second and most importantly, our investigative and oversight bodies like IPOA, to restore public confidence, they must make sure that those officers are quickly brought to book and the deceased gets justice. It is not right that you live in a country where a citizen can be arrested, taken to a police station and eventually found murdered, and we don't get sufficient explanation. I do not support that kind of brutality. And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Oversight Authority to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear, because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. Kweli si kweli? Nĩ vala yu ndongoi ii syenda maovisa ala meũkonwa na kĩko kĩĩ kwosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao. Ati tunaambiwa Albert Ojwang alijitupa kwa ukuta, akagongesha kichwa kwa ukuta mpaka akakufa. Impact ile inahitajika ndio upigishe kichwa kwa ukuta mtu akufe, sio kidogo. Hata akijigongesha mara moja hawezi kufa. So alijigongesha, hakusikia uchungu, kwani amejengwa na kichwa ni ya chuma? Akajigongesha tena, akajigongesha mpaka akakufa. Alafu mnasema ati mumeinterdict wale officers walikuwa hapo Central Police, wale walihusika. Mimi ningeambia Inspector General, mtu wa kwanza kuinterdict ni yule ambaye jina yake ilikuwa imeandikwa kwa tweet, ambaye ni Deputy Inspector General Langat mwenyewe. Huyo ndio wa kwanza kupewa barua akae kando, si ndio? Kwa sababu it is because of him that Albert Ojwang is dead. Nimeona jana ameamuru wale wote walikuwa kazi wakae kando, uchunguzi ufanyiwe na taasisi ambazo zinafaa kama IPOA, na IPOA wafanye kazi yao bila uoga, bila ubaguzi. Kama iko mtu amesababisha kifo ya yule kijana ama Mkenya mwingine yoyote, ashikwe, apelekwe mahakamani. Tau mokathĩa matambya ala mosewe OCS wa kĩsese kĩĩ, o ũndũ ũmwe na maovisa angĩ yingĩ mawete kana syĩko ta ii nĩ kwanangĩa maovisa ma ũsesei ĩsyĩtwa na ala methĩĩtwe maũthũkũma ene nthĩ ma Kenya ũndũ vaĩle. Happening to wananchi so that we restore absolute confidence in our police force. The average police officer is a very diligent, hardworking Kenyan, some working under very difficult circumstances. But the bad apples that bring a bad name to the police must be isolated and be dealt with as individuals. IPOA, do your work. Everybody else, do your work. We want to see a friendly police force. That's why we changed your name from a force to a service under the new constitution. From Mwingi here, that we should not allow a few errant officers to taint the image of our police service. We have very diligent police officers. 90 to 99% of our police officers, they are good citizens. They work hard, they live a decent life, but there are few errant officers who are now making it impossible for Kenyans to respect the police uniform and to value the work that our police officers do. The kind of officers that were involved in the death of Albert Ojwang and any other citizen previously. Ngosoawa kaingĩ ũkalika mũtandaonĩ, nĩw'o mũndũ ũkwasya mbwĩnde ũndũ waaĩka. Na akasya, "Ndi ũndũ naaĩka, nĩsĩ no neekie." Ve thĩna. Kotembwe we ataona kĩla neekie. Na ve ũla nasomethisye na bursary, lakini asya, "Mbũi ndaeka ata? Ndaĩka ũndũ." Lakini mwenda ũmbĩa mwana aandĩka kana mbũi nda ũndũ waaĩka, naĩle ũmantha mwana ũsu ngaita. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nĩ kĩko kya kũmakya twĩkwatya kana ũkunĩkĩli ũla waĩlĩte nũkwĩkwa na matambya ma kĩmĩao maivikĩĩa kwoswa nĩ kana aki ĩkwatĩkane. Tũisonga na mbee nĩ kana mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ nĩwavũthĩĩsya vanene ĩtambya ya ndongoi sya Ũkamba kũtambũka mawĩkalonĩ ma Mũsumbĩ William Ruto na kũlea kũsukuma maũndũ matonya kũtethya mbaĩ ya Mũkamba. Mbũĩ aineena kũya Kathiani nĩwaweta kana ve na kĩvũthya kĩnene kyonekete kwa kwĩthĩwa mbaĩ ila ingĩ inakĩthie mũno maũndũnĩ ma mĩlati, ateo silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩendeeye kũnyaĩĩkya ilovia kũkenga Akamba vandũ va kũete maendeeo. Boni Mũtisya nũkũelesya. Mbee Robert Mbũĩ akomanĩte na atandĩthya na amũika ala meũnengawe mavalũa ĩtina wa masomo makonetye maũndũ ma ũtandĩthya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kathiani. Aweta kana vai vata ona ũmwe atongoi makaenda ũsesenga silikalĩ, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ĩkĩlĩte kwĩlitya no ĩsĩ kũla yaĩle ũtwaĩsya maendeeo. Nĩtũneetiwe, twewa tũi tũkatulye ndu nĩ kenda mũvikĩwe nĩ maendeeo. Aĩ tũi tũkatulye ndu, nye yu ana thĩna wakwa ũtulya ndu ĩ, ũkũ nĩmathie ĩ. Inĩtulya ndu ata? Aĩ tũi vaya State House tũkatulye ndu nĩ kenda tũkwate maendeeo. Ave syĩndũ ndalĩte ngwangĩtya, nĩna lelũ waumĩte mĩtambonĩ mpaka kaanĩ wambĩĩe mbee wa myaka 10. Mwenda ũmbĩa mũsumbĩ ndesĩ lelũ ũsu wĩvo. Na elothi ũtulya ndu nĩ kenda lelũ wĩkĩwe lami. Nĩwe wavingũie. Ĩ kwanza mweka nesa ũndĩ, nĩwe wavingũie kũya Keno. Nĩ ta tũkya twĩ o Kenya ĩ, ti ta tũkenya twa kawaida ĩ. Matharau asu ĩmo tũũlea. Vaa ivũthĩsye mũno ĩtambya ya atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala manaendie vaumanĩa President kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩweta kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩnaketha kĩndũ, na mbaĩ ila ingĩ nĩnoneka iketha vanene maũndũ makonetye maendeeo. Ateo mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na ũkengwa na kũnengelelwa ilovia ila itesa ũtethya mbaĩ ĩno. Lakini nĩendaa mũtavye visa ũla ĩnonie. President mwene eka mũndũ ũngĩ nthĩnĩ wa akaunti yake ya ila sya mũtandaonĩ nũnoonanisye nesa ĩla ũnakomanie na mbunge na atongoi ma Siaya. Kaunti yĩna constituency ta Kathiani itano, mbesa ila ũnanenganie. Ĩla manakomanie, anameie manengane bilioni 10 na kĩndũ sya kwaka port yoo ya kũya Siaya. Asya makĩa soko 16, bilioni 2 na milioni 500. Asya ema connect ya stima mĩsyĩ 20,000. Bilioni siana ata? Wakũna masavu i bilioni syonthe ta 25 ila inanengiwe atongoi ma Siaya. Ĩndĩ ũla ngavana Mũtũa na Akawaya mathi ĩndĩ mai makakomanĩa mũsumbĩ. Eka kũya mũsele na mboka ya nyama. Vai kĩndũ o na kĩmwe kĩneanĩkwa e mũsumbĩ na kũsũnga ndanzi, ĩnĩ mũnonie. Na nengĩ ndiũkũlya ĩ, maitwonye kĩla president waandĩkie. Nũndũ ĩla wonaandĩkie sya Siaya na visa wa Ũkamba, aneekĩie visa ĩ, aisũnga na kasolo, na maiya mũsele, na mboka ya kyaũ. Kĩla mekwĩka, mayasya ivaa Ũkamba nĩ harambee. Andũ wĩsĩ mũndũ ũnde ndululu ngusunĩ, ũyona umya 100,000. Kaĩ enewa nĩ kenda eke ata? Nye ndiũlea mbesa, mbesa ĩtũũsyenda. Lakini nĩmũkũlya ĩ, kũka kũtũnenga mboso na 100 kana 50 ĩ, nĩkwĩanene na ila bodaboda mananenganie kũya? Mbuya yongelaa kana ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kũnewa ndaĩa maũndũnĩ makonetye ũteti na ũtongoi vaa Kenya nĩvikie. No nginya atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba maeke ũsemba na kwĩtangĩla ateo matũngĩanĩe vinya vamwe. Mwana witũ okĩte kwosa ũsumbĩ wa nthĩ. Nithyĩ tũtonya ũmũkinyĩa kĩsando. Kwoou twenda ũtangaasa twasye, Ũkamba w'onthe, ve andũ atongoi o anini, ngwona maithi makevĩla maaũ. Mũsyĩ witũ nũkusya, aĩ na tũithi kwathĩĩa mũndũ ũngĩ mavati. Lakini ũndũ no nzaĩ namatwaie ĩ. Nĩtũneenie na Kalonzo, na ambĩa Mheshimiwa Mbũĩ, ambĩa ũmantha mbesa ĩkenda andũ aa nũndũ wa nzaa. Ũmanya ũndũ ũmaĩnzĩa nzaa ĩ. Vaingĩ ayolota kana atongoi ala methĩĩtwe ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza nĩmonetwe kĩvũthya kĩnene na ve vaĩlu masyokeanĩe kana masyoke kyamanĩ kya Wiper. Vai mũthokya ũla waĩ seneta wa kaunti ya Masaku Johnson Muthama kũsyoka ĩngĩ kyamanĩ kya Wiper. Ve atongoi maitũ aingĩ mate mũlengo ũsu kana maendie na matũmĩwa naĩ. Ũmwe ũla waĩ seneta wa Ũkamba wĩtawa Johnston Nduya Muthama. Muthama aĩ chairman wa UDA. Athi ũka Ũkamba w'onthe ayĩtĩsya silikalĩ ũsu myanya. Na ĩtina wa ũkwata tũkura tũla makwatie, ũla Muthama etw'a nza. O na we mwene watangasie asya anengiwe wĩa wa ũtũmawa. Kawĩla ka kwĩka ata? Ka ũtũmwa. Kwoou nenda ũtavya Muthama ĩ, mũomo wa Wiper, o ũndũ watiie ũvingũkĩte, no mũvingũku. Na twenda ũsyoke vaa. Na nĩ we na atongoi ala angĩ matolokile, ti ũw'o? Nĩ kenda tũkwatĩanĩe kĩndũ kĩĩ. Vembwa ve aibu nene mũno. Mũvĩsĩ aitw'ĩka mũsumbĩ. Na wĩthĩa ve Mũkamba wĩ vaa aya ayĩkya mavia. Kauntinĩ ya Masaku, kuma Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kavindanĩ kaa, Mũsumbĩ William Ruto ũendeeie kwĩyũmbanĩsya ndambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, amwe ma ene nthĩ ala mamũkwete mbau kuma Ũkamba yu meelesya kana mena mũĩkĩĩo ndambũka ĩĩ nĩ kũete maendeeo na ngwatanĩo ĩlembetanĩ yĩĩ. Ũla waĩ minista wa ũiiti kauntinĩ ya Masaku, Ancent Kituku, eweta kana ndambũka sya mũsumbĩ kuma yĩla wasakũiwe syĩthĩĩtwe sya kũkwatany'a Akenya, nũndũ ũsu nĩw'o wĩa wake mũnene, vala nake ũla waĩ spika wa mbee Masaku, Bernard Mung'ata, wavũthĩĩsya ndeto sya kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩtongoetye Ũkamba. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Doctor Ancent Kituku, ũla waĩ minista mũveani wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, elesya kana mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya nĩwaĩlĩte ũtambũka kĩla isio na kũete maendeeo, nũndũ kwĩanana na katiba, mũsumbĩ nĩ wonany'o wa ngwatanĩo ya nthĩ. And therefore, and one of the duties or roles of the president is to unify a country, and that includes Ukambani. And therefore, mine is to tell our people that when the president comes to our region, we should all turn up, we welcome him, because the president is a sign of national unity. And of course, we be expecting the president, because there have been several delegations who have gone to meet him from our region, and he has been given the development priorities of our region. We know that Ukambani has lagged behind for very many years, development-wise. And therefore, I expect when the president comes to our region, he is going to commission, initiate, and also promise other development projects for our region, because I want to remind our people that we pay taxes just like the rest of Kenya. And therefore, we have a right, it's not even a request, we have a right to get development just like any other parts of this country. O ĩvindanĩ yu nake ũla waĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Bernard Mung'ata, nĩwaelesya kana siasa sya ngavano na waanĩko wa syama nĩsyaĩlĩte ũvetwa nĩ kenda maendeeo maendee na ũtiĩwa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba. Na ĩveetheka ndeto sya amwe ma atongoi ala methĩĩtwe mayasya kana ĩlembeta ya Ũkamba yaĩlĩte ũthokya mũsumbĩ. For now, we are not discussing politics. We are not minding which party is dominant, which party is not dominant. We are discussing development programs. And it is misleading to say that Ukambani is Wiper dominant. Ukambani is dominated by the people of Ukambani, and they will make their decisions at the appropriate time. The politics of hate that perhaps sometimes dominate this region must end, and we begin anew on development projects. Let's wait and see. I think the people, we will start understanding differently why we need to welcome development in the first place. The president, being a political figure, is easy for him to push for budgetary allocations for the region. I wouldn't think that should be really a problem. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twenda kwĩw'a amwe ma mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ. 23915 nĩyo namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Na mũndũ ũkwasya, Akamba manyai kana Ruto ndeĩsa kũtethya, mbona anatwĩtaa andũ ma ndengũ? Akasya kwoou ayũka Ũkamba amanye kĩla mũndũ nĩ silingi 2000 nĩ kana tũke ũmbanonĩ wake. Nĩ James Kyalo kuma Makongo, Kaiti. Ũngĩ akasya, Wetangula na Ichung'wa mwĩ silikalĩnĩ na kũendeea kwasya kĩkw'ũ kya Ojwang kĩkunĩkĩlwe nĩ methoi ma kyoa. Mbona Gen Zs nĩsyowaiwe na vai maovisa ma volisi mwaasya mekĩwe ũkunĩkĩli? Easya etawa Anton Maũa kuma ngalĩko sya Mbooni. Ũngĩ akasya, Akamba tũekei kwĩvũthya, mbona Kirinyaga andũ ma mota mananengiwe milioni 1 na ala ma mota Kangundo 100,000, kwoou kĩĩ nĩ kĩvũthya kwa mbaĩ yitũ. Easya etawa Kyalo kuma Athi River. Naku easya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matukũ asavaa, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũtai wa Mũsumbĩ William Ruto maũndũnĩ ma ũseseei Monica Juma nĩwathuthya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui na Ũkamba w'onthe makwate mbau mĩlati ĩla yĩendeeye kũthũkũmwa nĩ silikalĩ, aiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba ta yĩũtetheka vanene ũtongoinĩ wa Mũsumbĩ William Ruto. Aineena kũya Nũũ Mwingĩ ya katĩ kyathĩnĩ kya kũvingũa mũlati wa taa sokonĩ wa Nũũ, Juma nĩwaweta kana Mũsumbĩ Ruto nĩwĩyumĩtye kũthũkũma Akenya onthe kwa wĩananu, aimenda ene nthĩ makwate mbau mũlati wa kwĩkĩĩwa sitima ũla wa ũiiti kwĩsĩla kwĩyĩandĩkĩthya kwa SHA katĩ wa mĩlati ĩngĩ. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti. Monica Juma, na ũla nĩ mũtai wa president maũndũnĩ ma ũsesei, aineenea kũũya nũũ Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩwamenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatĩlĩĩla mĩlati ĩla ĩtwaĩw'e nĩ silikalĩ, nĩkwĩtha noyo nzĩa ĩla Akamba metetheka ĩvindanĩ yĩĩ Ruto wĩ ũtongoinĩ. Na tumekuja ili tukiwasha hii taa katikati ya wakati huu na wakati ambao rais mwenyewe atafika. Si mnajua rais anakuja? Akifika hapa atukute tuko kabambe. Tuko nini? Kabambe. Kabambe. Maanake tunasonga mbele. Kazi bila break. Kazi bila break. O ĩngĩ Juma nĩwaweta President William Ruto nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma Akenya onthe vate kĩvathũkany'o. Niko hapa kwa sababu rais ana imani ya kwamba yeye anatumikia Mkenya wote katika nchi ya Kenya, kwa sababu yeye ni rais wa watu wote. Ndio maana amesema taa iwake kila mahali. Kila mtu ajiandikishe ili tupate stima. Kila mtu ajiandikishe ili tupate afya bora. Kila mtu ajiandikishe ili watoto wetu waende shuleni. Kila mtu ajiandikishe ili wanyama wetu tuwatunze vizuri, watupe hela vizuri. Kila mtu ajiandikishe ili tupate fertilizer, tupande, kilimo chetu kifae, tupate chakula chetu, chakula na chakula cha kuuza ili tupate fedha nini mfukoni. Mũũngamĩi mũnene wa REREC, Doctor Rose Mkalama, wawetete maminĩte na ũvatha kĩmanza kya milioni 100 sya kũthũkũma vaa kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ. Katika constituencies zote 290, 290 constituencies. Tunaanza kazi kutoka Garissa mpaka Mombasa, mpaka Kisumu, Samburu, Ukambani na leo tuko hapa. Katika constituency hii yetu tumeweka takriban 100 million shillings za kuweka stima hapa kwetu. Sio ni pesa mzuri? Hii pesa imetoka katika serikali kuu. Na kama sio serikali kuu, hatungekuwa hapa leo. Kwa hivyo serikali inafanya kazi, haifanyi kazi? Inafanya kazi. Na serikali imewakumbuka ama haijawakumbuka? Imewakumbuka. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoonĩ ma kyeva nĩ kana mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ ũla ũthũkũmaa sokonĩ wa Tala wĩa wa kĩnyozi nĩweethĩwa e mũwae na mwĩĩ wake ũkekw'a mũũndanĩ wa kaawa kĩsionĩ kya Gonda Matũngũlũ, kaũntĩnĩ ya Masakũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ matongoew'e nĩ MCA woo Jackson Ndaka nĩmatũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kũleela wĩanĩ woo, na mũno ngalĩkonĩ ya ũsisĩi masaanĩ ma ũtukũ, maiweta ve na syĩko mbingĩ sya ũvungũlu wa mũuo na ũaani ila siendeete kwongeleka mũno. Boni Mũtisya ena livoti ĩĩ. Kĩko kĩĩ kya matingĩ ma atũi na ene nthĩ isionĩ ithi mena makũlyo maingĩ, meweta kana nũndũ wa kĩnyamũ na wĩna methoi maingĩ kwona maũndũ ta aya maitwaĩwa isionĩ sya ndũanĩ, na kwĩthĩwa ũvungũlu wa mũuo wĩthĩĩtwe ũyongeleka mavinda kauta isionĩ ithi. Ithyĩ twĩ na kĩũũyũ na andũ ala meũkũna maũndũ ma mũthemba ũũ, kana etha nĩ mũndũ wĩ na thĩna na ũngĩ, nũseo ũkaendaa kĩtuonĩ na kũripoti, nĩ kenda etha nĩ thĩna wĩvo ũkamanyĩka, na maũndũ asu maivikĩa na kũtatũlĩwa, nĩkwĩtha serikali, tũnengetwe serikali vatanĩ wa mũthemba ũũ, etha nĩ thĩna wĩ naw'o na mũndũ, eka kwosa sheria mokonĩ. Na nĩtweetha na kwĩw'a thĩna mwingĩ mũno ngoonĩ, nũndũ ũsu nĩ mwanake wĩthũkũmĩaa, nĩ wa kĩnyosi Tala, nĩwenza, nde mũndũ waamũkosea, nĩ mwana ũmwe kwa inyia, na kĩtendo kya kũaa mwanake ũsu nĩkyathatya ngoo sya atũi mũno, na nĩteew'a woo. Vaa maikũlya makũlyo maingĩ ũkũnya ũsese isionĩ syoo, kwĩthwa isio mbingĩ sya Tala itesĩlĩkaa masaanĩ ma wĩoo, kwĩthwa kwĩna ũvungũlu wa mũuo, na ingĩ kũvenana, na angĩ kwanangĩwa malĩ yoo, o na angĩ kũũmĩw'a ĩla matambũkĩte mĩsyĩnĩ yoo kana o maendete maũndũnĩ kĩvathũkany'o masaanĩ ma wĩoo. Silikalĩ tĩyĩemwa nĩ kũtembea Tala yitũ. Twaĩle ũtembea Tala yitũ masaa ala maĩlĩte. Ĩndĩ kũitembeeka, na twĩĩwa twĩ na silikalĩ, na twĩĩwa Tala yĩ na station. Ĩndĩ tũkesa kwasya o na kavela yatũaa yĩ post, tĩithi Kangundo. Nũndũ kumĩlĩla saa 1, saa 2, andũ nĩmekwona naĩ. Kwĩ nzĩa itavĩtĩka. Vangala, Kĩnyũi Road, tũtheete na silanga, twasye nzĩa syonthe ila syumaalũkĩte kuma Tala. Yu maendaa maovisa ma volisi kwĩkasanga na kũĩkĩĩthya kana kwĩna ũseseei, no kana ene nthĩ na atandĩthya ala mavingaa maviasala moo me atũkĩe methĩwe na mũuo wa kwĩana. Tũunya woni witũ ithyĩ andũ ma kĩsionĩ, nĩkwĩtha maũndũ ma kũaana, ma ũng'ei nĩmaingĩvie mũno. Na ĩla atũi menda kwĩka maũndũ moo, tũyĩwa twĩkua sheria mokonĩ. Nĩkwĩthĩwa nĩkĩ? Silikalĩ nĩtũkinyasya mbola. Angĩ ũngĩ anakwie, ooka o akuwa vakaendwa, ooka akuwa vakaendwa. Na nĩtwĩw'aa silikalĩ ona nĩkũnaa visa ĩkamanya ala mekĩte ũndũ ũũ. Twendaa nĩkĩ visa isu syĩva na nikũnawa, na nĩtwĩawa kwa kwĩw'a kwitũ kana yethwa ĩsalukĩtye nĩyosaa ũla ũkũnie maũndũ asu. Nĩ syĩndũ silikalĩ ĩtw'ĩkie ndĩ vinya wa ũmanyaa mũndũ owaĩtwe ata. MCA wa kĩsio kĩĩ Jackson Ndaka nake aiweta kĩĩ nĩ kĩndũ kĩte kya kwendeesya methonĩ ma ene nthĩ, na no nginya maovisa ma ũseseei maeke ũlela nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Eweta kana mavinda maingĩ mekĩaa vitii ĩla meosany'a ĩvaki masaanĩ ma wĩoo, ateo maisingatĩa kana kũsisya mũno maũndũ makonetye ũseseei wa ene nthĩ. Ndonengana a very stern warning to whoever acts to them as boss or our boss wa police station ya Tala. Tala, as we speak, despite kĩmwana kĩĩ kĩkomete vaa ĩtina, nĩkyo kya kelĩ, mũndũ wa kelĩ kũawa within a span of less than 60 days. Na andũ ma kĩsio kĩĩ twĩ na woo mwingĩ. Na kĩla kĩũtũsaanĩsya no kĩndũ kĩmwe. Vandũ volisi ĩ concentrate na patrol, ma concentrate na osany'a kũla meosa silingi 100, silingi 200, na makyũlwa nĩ patrol. Ĩngĩ aenda minista mũvĩanĩ wa ũseseei Kipchumba Murkomen kũĩkĩĩthya kana maovisa ma ũseseei nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ kya Tala nĩmethĩwa na ngalĩ ya ũtembea masaanĩ ma wĩoo, kwĩthwa ngalĩ ĩla yĩ vo nĩ ya tene na yĩthĩawa na mathĩna, na mavinda maingĩ ndatonya ũthimĩa andũ mĩasa kana ĩkethĩwa ĩkwatene kũtwaa makoani kotinĩ yĩla ĩkwendeka kũndũ kwĩna maũndũ ma ũseseei. Waziri Murkomen ũnaĩ vaa twonania a lot of dramas Masaku, watwonie ũndũ ũtonya wĩa. Na currently, ũũ wĩa no ta ũũsindĩte. No ũchange ministry ũkai ĩngĩ ya sports nũndũ nonaa ũtonya mathaũ. Ũndũ wonanie wĩa ũsu nũsindĩtwe w'o. So, Bwana Waziri, me, I'm addressing you directly. It is now crystal clear that you are not in capacity to do your work, to do your duty. Because right now insecurity is everywhere in the country. Na hii maneno imetusumbua, tumefika kiasi. Na hii, hata shida mingi iko hapa police station yetu ya Tala. There is no Land Rover, hakuna gari. Hata askari saa zingine tukiwalaumu, hakuna gari. Wanatembea na nini? Wanatembea mguu. Sasa tumewaita, gari iko kotini, hawezi fika hapa sababu hawana gari. Tumekuitisha juzi gari, huwezi lete. Na mnazunguka kuanzia South Coast mpaka North Coast, mkigawa pesa kila siku, mkisema ni empowerment ya watu. Kaũntĩnĩ ya Masaku kuma Tala Matungulu, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Amwe ma amwaitũ kuma Masinga matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa maendeleo ya wanawake sub-kaũntĩnĩ ĩsu, Veronica Mwasya, nĩmavũthĩĩsya ũmbano wa kũkwata mbau amwaitũ ũla ũnatwaĩĩw'e kĩlĩonĩ mbunge kya Masinga kyumwanĩ kĩthelu, maiweta kana mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka kana Kawaya na ũla wa Machakos Town Caleb Mule ta manookĩte kũumanga ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti. Amwaitũ aa nĩmaweta kana kĩko kya ayumbe asu kya kũmũuma ngavana Wavinya ta kĩvũthya kwa aka onthe na nĩmaĩlĩte kũmũnenga ndaĩa. Ĩngĩ maivũthĩĩsya silingi 100 yĩla ene nthĩ mananengiwe, maiweta kana iina ũtethyo o na ũmwe kwa mwene nthĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Amwaitũ aya maineena na andĩki ma maũvoo nĩmavũthĩĩsya ũmbano wa empowerment kwa amwaitũ aya, na ũla ũnatwaĩiw'e vaa Masinga wa thanthatũ mũthelu. Maiweta ta ũtanaĩ na kĩeleelo kĩtethya mwene nthĩ, ateo ambunge Vincent Mũsaũ Kawaya wa Mwala na ũla wa Machakos Town Caleb Mule kũka kũmũumanga ngavana wa Masaku Mwandu Wavinya Ndeti. Ĩvinda yu yĩvĩtĩte kwĩthĩwe kwĩna smoothia wa siasa Masaku. Na nĩenda kwasya, siasa isu nĩsyũkĩlilye kĩndũ kĩthũku mũno, nĩkwĩthĩwa syambie kwonany'a kĩvũthya kĩnene mũno kũla kwĩ aka. Nĩtwonie ngavana wa Masaku ayũkĩla akaumwa nĩ aheshimiwa, mheshimiwa wa Masaku Caleb. Nĩtwonie mheshimiwa wa Mwala Kawaya ayĩuma ngavana. Ndũtonya kũkĩla ũkona ũthei wa mũndũ mũka ũkasya ngewa ya sikati mĩtavĩsĩnĩ. Kyu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, na nyie ta nĩ mũtongoi wa aka, nyie kĩndũ kyu nĩnakĩlea, na nasya aũme vau mũkinyĩle vaitũtonya kũtũtethya. Ithyĩ ta twĩ aka, tũũngama kĩndete, tũtetee ngavana witũ, na tũitetea aka onthe ala me ũtongoinĩ, nũndũ ketha kĩvũthya kyu kĩkũendeea, na ithyĩ nĩtwonete aka maithũkũma nesa, mayĩka maendeeo, na mainenga andũ ndaĩa. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti anewe ndaĩa ila itonyeka. Ta wĩkĩte maũndũ, na tũkamwona ona akasinda aũme amwe. Wavinya tũkwatĩte kw'oko mpaka mwiso, na ndũkatelemw'e na aũme asu. Vai kĩndũ. Ĩĩ, vai kyo. Osa vinya, na wĩthĩe wĩsĩ twĩ naku. Aya meweta kĩko kĩĩ kya atongoi aya kũmũuma ngavana Wavinya ta kĩvũthya kĩnene kwa aka onthe, na nĩmaĩlĩte ũmũnenga ngavana vamwe na amwaitũ ndaĩa. Aheshimiwa nĩmanookie vamwe na Vice President, na tũnasisya kĩla kĩneetawa empowerment vu kyatwaĩa, na twasya atĩĩ ta ekali ma Masinga, mũndũ ũla ũkwĩtawa ngavana Wavinya nũkũnĩte wĩa mwingĩ vyũ ũũndisavu ndaĩa. Na Masakũ, inyw'ĩ aũme, ĩla mũũvũũsya kĩveti kĩu kĩtawa ngavana Wavinya, mwavũũsya iveti syonthe ya Masakũ. Na Wavinya aumane nake vyũ nĩ mũtongoi, na ithyĩ tũmũkwete yĩana kwa yĩana. Yu kĩla kĩneetiwe empowerment nĩkĩnatũsaanĩisye. Nĩtũnookĩte kũũ twĩ aka mbee wa 5,000, na nĩtũnavulanĩte na aũme. Na kĩndũ kĩla kĩtũnesie kwona ũu nĩ 100. Na mũndũ wĩyumisye kwake na silingi 400 kũka na kũsyoka, esa ũnengwa 100. Na nĩnaseng'ie mũno mũthenya ũsu, ona saa 4 sya ũtukũ, andũ me sokonĩ maitw'ĩka meteele o ngalĩ ya ĩsaũ menũkya. Na etha ndũuma nyinya waku, taanĩsya Wavinya vyũ! O ĩngĩ, amwaitũ aya nĩmavũthĩĩsye mũvango ũsu wa empowerment, maiweta ene nthĩ ta mananengawa silingi 100, ũvathũkanu na ũndũ ngavana Wavinya Ndeti wĩthĩĩtwe ainengana syĩndũ ila meũtala ta syo imatethya, syĩvo mbũi, maema, katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ. Etha ve empowerment yaaoneka, na twaaona Masakũ, ĩmwe nĩ ya Wavinya Ndeti. Maũndũ ala Wavinya Ndeti ũtwĩkĩte, nĩyo empowerment nene ĩla twoonie na metho tũteũkĩta ũtavw'a. Wavinya Ndeti nĩwaetie mbeũ Masinga. Kwanza yu Masinga, Wavinya ona tũyenda molyo. Mĩũnda yitũ nĩsyaie mbeũ ĩla watũeteie. Na ũsu nĩ mũvea mũnene mũno. Ĩsu nĩ empowerment ĩmwe nene mũno ũnengete andũ ma Masinga. Na ũnengete andũ ma Masakũ at large. Kĩla kĩngĩ Wavinya Ndeti ona nũnatwaie syana youth service sya Masinga na sya Masakũ yonthe. Syana syauma mĩtukonĩ mĩthũku, syathi sya empower na syatw'ĩka syana sya kwĩkwatw'a. Na nũnatwĩkie nesa mũnene mũno, enda ũkatũngĩwe mũvea. Kĩla kĩngĩ Wavinya ona nũnatwaie syana ingĩ sitũ driving. Na syoosewa driving license. Empowerment ĩla ĩvĩtũkĩte ĩsu nĩ yĩva? Syana sya sukulu, ECD, nieteiwe lĩu, na siĩsaa lĩu kuma ĩla Wavinya wekalĩile kĩvĩla, na ikanyw'a yĩia, na iithĩnaa. Ĩsu ti empowerment? Andũ ma Masakũ na ma Masinga na Ngũkũ, ithyĩ twĩw'a twĩ eanĩe, na twĩ na ũthwii mwingĩ mũno kuma kũla kwĩ Wavinya Ndeti. Ĩsu ti empowerment? Empowerment ĩla tũnoonie yĩetwe kuma silikalĩ kũũ, ya 100 ndi vandũ ĩtũtwaa. Ona tũkanewa 1,000 ũivĩtũka mbũi ya 5,000. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben Mũsaũ nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ we mũsyaĩĩsya, ndyĩsĩ kana kũ kwenyu empowerment nĩvikie na mũnengetwe syana kana mũtethekete ata ta kĩkundi, no ũtũtavye kwĩsĩla 23915 tũkew'a mawoni maku. Na ĩndĩ ndikunĩkĩla amwe ma mawoni maku, nĩona mũndũ ũkwasya atongoi kũthi State House kũtulya ndu kwathelile ĩvindanĩ ya mtukufu rais. Andũ asu manatwaĩtwe nĩ mũsele na nyama nũndũ meũkitĩa mavu moo, nũndũ onake Ruto nĩwĩsĩ atongoi asu mendete mavu moo. James kuma Nzũkĩnĩ, Taita Taveta. Ũngĩ akasya, etawa Christine, Mũkamba ndatetheka nũndũ akengawa na kĩndũ kĩnini na ayũlwa nĩ mathĩna ala wĩsĩlĩte kwa ĩvinda yĩasa. Akasya aka yu mekengwa na mbesa isu siendee kũnenganwe, mũsumbĩ ayũka maine wathi wake molwe nĩ mathĩna moo. We naku wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, tũkunĩkĩla maũtũmani maku tũiminũkĩlya vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent nusu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naeka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kanisa wa PCEA Scottish Mission, ũla wĩ kaunti ya Makueni Kibwezi, kĩlio mbunge kya Kibwezi Thange Ward, wambĩĩw'e nĩ missionaries mũonza kuma Scotland, ala mavikie Kibwezi matukũ 16 mweinĩ wa 10, mwaka wa 1891, ala maĩ Thomas Watson, George Greig, ũla waĩ engineer, John Linton, Raman, na Moffat. Nũndũ wa kũthĩnw'a mũno nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na ũwau wa ndetema na mawĩthyũlũlũko ma Kibwezi, nĩmamũie kũmantha isio ila matonya ĩkalaa syĩ na mawĩthyũlũlũko maĩlu. Kanisa wa Kibwezi oyu wĩ na athaithi 62 na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ndiwa ũla wĩ na syana 40. Matukũ 9 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 1991, Central Youth Committee ya kanisa wa PCEA Kibwezi nĩmaakie ũkũta na tũvulĩ nthĩnĩ nũndũ wa kũlilikana missionaries ala matiiwe nĩ mathayũ moo katĩkatĩ wa mwaka wa 1891, mwaka wa 1991. Nĩnathokya ĩngĩ tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra nĩwavũthĩĩsya vanene ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua wa kũweta kana mbaĩ ya Mũkamba ila sya kĩĩmanĩ na ila sya kĩsũanĩ nĩ sya ũko ũmwe. Aiweta kana ũneeni ũũ nĩ wa kũaany'a ene nthĩ na kwothothea nduuthĩ. Mwaũra ĩngĩ nĩwaumanĩa ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wa kũweta kana matukũ 25 ma mwai ũũ wa thanthatũ maĩlĩte kwĩthĩwa ma kũthyũmũĩa wĩa na kũlilikana ene nthĩ ala mowaiwe ĩvindanĩ ya maandamano ma mũika. mũika ma Gen Z, vala ũkũweta kana kũu nĩ kwenda kũthothea ene nthĩ kũsyokea maandamano na ala matiie wasyo mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Musee ena maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũsu wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kĩla ũkũweta kana ti ũneeni mwaĩlu na nĩũvanĩte kũothothea ithokoo, vala waweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩmathũkũma ene nthĩ onthe kwa wĩthĩanu. That all Kenyans are brothers and sisters. We are all related in one way or another, and there is nobody who can say that some Kenyans are closer to others than the others. We are all brothers and sisters, and that is the statement of the government. When the president is elected, he is a symbol of national unity. And so, therefore, he is supposed to ensure that development goes to all regions of this republic. And therefore, you cannot apportion development and say that only certain regions should develop other than others. God never made a mistake to bring us together as a nation. So I think that is really the statement, and we strongly condemn any balkanization of this region using familial terms that are meant to drive a wedge or to divide Kenyans. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũmathũkũma ene nthĩ kwa wĩthĩanu na kũete mĩlati ya kĩmaendeeo, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wake Aisha Chizuga, na ũla ũweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ndongoi kũmaany'a ene nthĩ. Mata. Ukazini huo wa nazi kukutana katika magunia, sisi tunakataa. Cousins Mataa, ulikuwa wapi Wakenya wakifariki kutokana na gharama juu ya matibabu? Tuko na SHA sasa. Cousins Mataa, ulikuwa wapi tukinyang'anywa mashamba? Cousins Mataa, ulikuwa wapi tukikosa title deed? Cousins Mataa, tuko na title deed hivi sasa, tuko na mbolea shilingi 2500, tuko matibabu ya SHA, watoto wetu wanasoma, na vile vile gharama ya maisha tumepunguza kutoka unga shilingi 250 hadi chini ya shilingi 150. Ĩngĩ Mwaura yu nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wa kũweta kana nĩvaĩlĩte ĩthĩwa na public holiday ya kũmalilikana amũika ala matiwe nĩ thayũ kavindanĩ ka maandamano ma mũika wa Gen Z mwakanĩ mũvĩtu, vala waweta kana kũu nĩ kwenda kũmĩtũnga nthĩ ya Kenya ĩtina kavindanĩ kala maandamano aa matwaĩĩw'a ĩngĩ. Nafikiri kuna watu ambao wanafurahia wakati watu wanaizomea serikali na kwenda barabarani. Hao wanajitafutia umaarufu wa kisiasa. Tunasema kwamba hivyo sivyo nchi ambavyo inafaa kuendelezwa. Mswada huu wa fedha, sasa hivi kuna ile public participation ambayo inafanyika katika kaunti nyingi tu, hata walikuwa hapa Mombasa, watu wakwenda watoe maoni yao mbadala kuhusu pendekezo la sheria hile, lakini sio kusema kwamba tuanze kuanza maandamano. Na natumai kwamba wale ambao wanasema kuwe ni siku ya kitaifa, pengine walichangia katika maandamano yale, na kama walichangia katika yale maandamano, basi hizo ni siasa, haikuwa kuhusu mswada wa fedha. Ilikuwa ni watu ambao walikuwa wanataka kufanya miereka na serikali. Ũũ woka kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka yake ya kũthũima mĩlati ya kĩmaendeeo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, vala ũmũnthĩ wathũima mũlati wa ũtei wa makũyũ sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ, ndũnyũ ĩla ĩendee na kũseũvw'a Mĩkindanĩ na lelũ wa kuma Malindi kũthi Bagamoyo nthĩ ya Tanzania, mĩlati ĩla yĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nzama ya magavana nĩyakwata mbau mwamũlo wa Mũsumbĩ William Ruto wa kwenda ilovia ila ene nthĩ matilawa ungu wa walan'yo wa nyũmba sya thooa mũnini itũmĩke myakonĩ ĩngĩ ya vata kwa mwene nthĩ ta masoko. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi, nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa kĩkalo kya magavana na Mũsumbĩ Ruto kyumwanĩ kĩthelu, nĩmaneenanisye ĩtambya yĩĩ kwa ũliku na metĩkĩlana kana myako ĩsu nĩ ya vata na nĩyaĩlĩte kwakwa na metĩkĩla kwa vamwe makwate mbau. Kwĩanana na Ahmed Abdullahi, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana na ũla ĩngĩ nĩ gavana wa kaunti ya Wajir, nĩ kana nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla melotwaĩsya na President William Ruto, nĩmetĩkĩlanie kana waki wa nyũmba sya affordable housing nĩwaĩlĩte ũkany'a ĩngĩ na waki wa masoko vakuvĩ na nyũmba ii, ũndũ ũla ũtetheesya mũno mũradi ũũ kwĩthĩwa wĩ wa ũtethyo wa kwĩana kwa mwene nthĩ. The idea here is when you create a community setup through the housing project, then you've also got to find the resources to put up the physical and social infrastructure to support that community. And that's where schools, healthcare systems, recreational spaces and markets become integral social infrastructure to the housing project. And the agreement really was between ourselves and the national government that because in many cases also we are providing land as counties for these housing facilities, that the markets be done alongside the same. If, as we all know, the idea is to give decent housing to the people who live in this area. O ta ũu nĩkũmbũka kana mbesa ila itilawa mũsalanĩ wa athũkũmi kũĩvĩa nyũmba ii nĩsyo ĩngĩ ikwĩtha ikĩtilwa kwaka masoko, ũndũ ũla magavana aa maũkwete mbau kwa vamwe. There's the debate as to being raised in certain quarters as to why money, you know, collected and collated through the housing levy scheme is being used to develop market infrastructure. And as counties, we are arguing that, and rightfully so, that markets are an essential social infrastructure for those communities. And they contribute to the economic well-being in those areas where the houses have been put up. Ũu wĩũka kavindanĩ kala Akenya maendee na ũnyung'unyĩsya ĩũlũ wa kũtilwa kwa mbesa nthĩnĩ wa mĩsaala yoo. Kwoou wia wa kana ĩlungu yĩla ĩtilawa mũsalanĩ kũĩvĩa nyũmba ii nĩtonya ongeleka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Atandĩthya anini ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo lelũnĩ wa Eastern Bypass kĩsionĩ kya Ruiru maileana na ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda kũmakuthũa kuma ivandanĩ ila mathũkũmĩaa. Atandĩthya aa metũla mũtĩ mũvĩa wa kũũngamĩa malelũ manene va Kenya KeNHA kwa kũsukumĩĩa kũkuthũwa kwoo, na vala maĩkĩĩthya kũkwata notice kuma kwa mũvĩa ũũ mayendeka kwĩvetanga nthĩnĩ wa mĩthenya 30 kana makuthũwe kya vinya, na vala valũa ũũ ũwetete kana malikĩte lelũnĩ ũte na mĩao. Hapa kwa maandamano leo kwa sababu kuna barua tulitumiwa na KeNHA ya eviction. Yet tulikuwa na mkutano na DCC na akatuhakikishia kwamba sisi hatuondoki hapa mpaka kuwe na mazungumzo, tujue nini inataka kutendeka bypass. After hiyo mkutano ndio tuliletewa barua ya eviction and we don't know what is cooking. Ndio tumekuja kuprotest leo. Juu KeNHA, kitu ya kwanza walianza na story ya interchange. We welcomed it. Tukaondoka, wakatengeneza ile barabara, wakaachana nayo. The next time wakakuja na bus park, ka stage kadogo pale. We were very okay, wakakuja wakapima, wakaenda, they never came back. Sai sasa wametuletea a tycoon. Tajiri ameketi mahali ameona hao watu wanafanya biashara hapa hawafai kukula, ni yeye anafaa kukula. Mbona mtu mama mboga ako hapa kwa kibanda aondolewe, mtu wa pikipiki aondolewe, ndio tajiri anakaa kwa hoteli kubwa huko akuje kukaa hapa? Nataka tuende wapi? Kama mnatuondoa bypass, ni mtuweke kwa kaburi, mbaki mkikula hii mali. Mi niko na wafanyikazi kama 20. Kuna mtu mwingine ako na wafanyikazi wengine. Hao watu wote wanaenda wapi? Ati mtu mmoja akuje apatiwe, akae hapo peke yake, ajenge, akodishe, na bei hatuwezi. Haiwezekani. Sisi, hakuna empowerment. Ile wanafanya ni blackmail. This is what we call land grabbing. They just bring one tycoon to benefit at the expense of 1 million hustlers. Wakitoa hapa hii kibanda, wakitoa hapa hizi vibanda, juu mdozi wangu saizi amenisimamisha kazi, na mi nafanya kazi ya welding. Tumejaribu kufikia serikali yetu, wale wametukaribia kama MCA na MPs, na ni kama hawatusikizi. Bado masiku yanayoyoma ya kutolewa hapa. So tunaomba serikali ya juu itusaidie, ikuje iingilie. Kũngĩ nĩ kana Akenya milioni 15 vaa Kenya me mũisyonĩ wa kwaa metho, vala milioni 13 katĩ woo matonya kũiitwa na makavoa. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya andũ ala me mathĩna ma kwona, Samson Waweru, ũla wathuthya Akenya mose ĩtambya ya kũkunĩkĩlwa metho, ndeto ila waneenea kũya nũũ Mwingĩ ya katĩ ĩsesonĩ ya kũkunĩkĩlwa metho vate ndĩvi yĩla yatwaĩiwe nĩ mũvĩa wa kwĩkĩa sitima isionĩ sya ndũanĩ, RIREC. It will shock you that one out of every four Kenyans could wake up tomorrow and they are blind. And this is because out of all these 15 million cases, over 13 million can easily be treated, as we have done here over the last 3 days, yet we are not doing screening. So I want to applaud REREC for finding this a worthy cause that we can partner to reduce the burden of blindness in this country. We have other consequential factors like health workers in the eye health space being concentrated is what will enable us reach more people. Over the last few days, over 200 persons have been given glasses. We have dispensed 617 eye drops and restored sight to 52, 25 of whom are here today. We hope to continue doing this with REREC over the years, and we've started last year on a good note.